ada mahu irang sigo wadame jadi ope partikenon upasat kami ma dihamuna Huria sian GKPI ay peluk kami ma upasat kami partikenon tomna miro sian punguan parre kamis sidohonon nami tu iboton iba doho edan iba sayang giat ma rumah tangga nah hasil hamu situbon anas situbon boru tu tikina nang ro asa gabe tabbalas rohata dijumpa ni tikina tu ari-ari nang ro dison hami ro sian punguan parre kamis ditodok di natulang noai siat di rohata dot sian punganina natulang alani songon hata ni tua-tua masih dohonon pirma poki bahul-bahul pastalongan pirma todita salhuna jala julu-julu ma jalan di paramona siang gia ma dia kak di pengantin baru Huria Katolik siap oras roha mahamu di joloni hala natulangon Huria Katolik siap oras nak songoni di masyarakat nang joloni tuhata saya dapotan nak rezeki mah kamu titikin yang roh asaboy kamu mangulahon aka adat nanang si ulahonon ta tutikiaran yang roh jala bu berjumah kamu marhuria alana ido dalam Huria nama masuk-masuk na pasato dirita tu bata asaboy di pasat tuita aka ahan na perlu di pargulota songoni masian hami punguan ina maliate Huria tetangga HKBP enggak? Huria tetangga HKI. Jala tulus laut tadi bagasa tikodo dengan. Dihamu nama nami dongan nami pergadado sakuriatai. Ama ina na poso pasatun. Saka udang muna tu kami. Jala nungara di kami di son. Dihamu ama nami ina nami. Masih tusat dohita di akka kesatuatai. Akka dos ni roatai. Jabar siap parana. Tak kita mabais akka sarita. Ala taburu ngakanim juhuti upang akami dengan nama nyoma dia mujabar perhobas ama ina na poso sira batong kimat tu pisang pakyo muna perhobas ama ina na poso ditangyo nama tadi bata rumah tangga nading gamay anak kotai do parume muna tujulan narion pasu-pasun ni amat tadi bata asa dongonon naima pemerintah setempat nasian siap oras asa rumah ijuk mbak paru-paru rumah keroka situ bono nabi sukma parume muna do akan apa tas meroha matutu gabe jala horas pinasahat tu resort marbun peluk di amanami do di inang nang songoni di lae di son so kami rosian resort marbun pelung pemerintah setempat nahura potami pemerintah setempat nahura potami iman nama calo pasu-pasu perungan saripeon anak baru ni huriat tasat dong pemerintah setempat nahura potami di hutaun tu songoni penuh nabu pasatami sian resort marbun pelung siat dus nirohata baru tu kalau kami pengani sodo amang pendita pengurus resort nah tua-tua ni huda nasian siap oras otik susadia nabu pasatami asa tonggima itu pisang asim tu si rapat kemuna tua-tua ni huda nasian siap oras ya anak komunaun rumah tangga na berbahagia tutiki akan yang roh matutu songoni dodang dilai songoni mah gora-gora siak kami pun do diberi baku ade molo tu ngarong depan orang sikop radio de bediso doaing marinang bau do alai muliate madi Tuhan marhiteon ulaulas nirehon daw manalilomuna cupang najelarhamuna ungadong bedong aku bursian lagat dison na selilingon holanau alerong do hula-hula tapar na sahala ison marga sialagan lao na sida mangarato holaninang ido dison jadi muliate ma sido honok ko tuholay lay mo sa honok ko marhiteo tulangon molo si boru sialagan adong do pirna alay burju maryanakon tarlumuy marsuami pesan ate bolison anggi mau do ko to boru sialagan songoni men narak martung arong akan artina di si rumah tangga na berbahagi mahamu tutuk kan ro pasu-pasun itu hat songoni pesan kami sian hurian itu hatta GKP resort marbun pelung las marhani wadam muna las marhani itu dimuna asadorhon nami ma sor-sorona tuhatam menapa sauton asabit tang narumiris mayaku nupuna somorop di dulu ni purbatua pinita ni ulau las nirhon
situ bona rismamu boru tu takasmai dongamuna satu matutu asal rohaduk kama tanggo ilo putali pasa mai tanggo ilobo tu penggeng namamu sarmatu apa tugu ni pahopu jala tu takasma satu nomor ini saat matutu asa sasa ni sulu masa tinugu tu betian leleng mahita mangulu satu panggabian jala totong ma diramot matutu songoni mahata sak kami pasak ma aka si bonot teh terluwe kena tapasat tamu dak lagi romang ala tong angkat tamu itu masuk tu seresot oke nungabe KPI Pulung song-songoni mas tuhamuna inanami parari Kamis nang saluhut nahamu parhalado nasian durian itu hatta siat hami asuhuton matok moliati godang di hari ni rohamuna doho dia kasude katangiang doa kapasu-pasu adi pasat muna tuhami bunan dia suhuton terlumubi menoaeng tu pengantin di begasan tikion saya siat hatta ma jalo hamu kabalos ni naulina ringgan di pasak muna dak kamang do inang saluhutna nasian huria GKPI Pulung song-songoni ma nasian resort asa dodon nami bagok dina namar haltoin na dulu do namar rubian horas mahami nama jalo desa sudina na binai muna saya ditabai Tuhan madihamuna asika dina ma nawi hatana jepet pangapun siak kami wunana suton mulia tema dihita mulia tema nang dituhata Baklas biro aduh dingolukon baklas biro aduh dingolukon tonton biro hakku mau lihat baklas biro maringan nolong ni Tuhan dia mau lihat baklas biro maringan nolong ni Tuhan dia Bardami jala sunang gulukun dirohakun bardami jala sunang gulukun totong dirohakun mauliyatin buklas dirohan maringan nolong ni Tuhan dia mauliyatin buklas dirohan maringan nolong ni Tuhan dia Horas Partikyonon hupasat kami itu kelompok tani maju karya Di punguan kamar lasroa panar bagai satikyon di hamuna suhu nami di son rodo hami sian paradatan kotak kamar-kamar kape ima patuduhon lasni rohata ima dina bentuk keluarga baru yanak kota wut majalo pasu pardonga saripeon sebagai joron itu hatta maritihon na posona martanya kami tomat tadi bata asang giat keluarga narbahagia nasida keluarga Sitiruon keluarga si buat tua dok keluarga si bolas matutu jualan narion dong atas harum batua pasu-pasuhon yang mata di bata sian hami kamar keparadatan raja paradatan dok marga-marga so dia pedo sebelum nanti pinatupannya keparadatan di ulat tadi bagas sadarion asang giat matutu tong giat tu pisang asim tu sira apak yang muna marhapi akat tunoli maun marhapi atuna ringgan na pinatupannya keparadatan tujuan narion pasu-pasuhon yang mata di bata song-songono pedo sebulunan nonon las marwani damang do dainang macalo atong usur sori haima do tatane kapangiduan asa bitang menaruh mirisak pendopo na sumorop di na purbatua tubuh ni paromet matong anak riris boru torop dongat tamet tong sorbat matutu hubadu halima asa do haruka matang gohon ilopu tali pa sa tong gulbeng horbo paromet do anak kota penggeng matong sormatua patugu pahopu nang matong satu namar ini satu namar matutu hubadu halima asa rumah izu mena ado na rumah korka di pasu-pasu mata di patama tong tujulan narion tuburon nama tong anak nabi suk do boru na patas maro matutu bolate tersongoni mana woi pasat tami sian pada datang do kamar-kamar ka jadi emang permusin nami gabi pasu pasat tami mah dos sebelumna bana mang musik sama janakam Sadia man hargana
maju mensudirikan basah horas Naung dia lusi meh las baru hatta pada atas lima bahal bahabeno ayo tong mau mewakili sesama marga di kelompok tani Roma kelompok tani besok kita selalu kelompok maju karya di sorohamia kadongan muna pasahaton na tapatupai dus nirohata di kelompok maju karya anggia matong marhiteun ulau las niroha di bagasa tekyon di anak daud borni huriata nama calo pasu-pasu pada dengan sari peoni sebagai sejarah itu hatta marhite na posonai asa dapat naniluan nasida jupang na jinal nasida tutik matitu asang giat horas na hamuna saluhuna situatuana nang songoni hami dunga muna nadong di kelompok maju karya lam tusadana tutik kang ro ulau ni kelompok maju karya tu songoni penabui upasahat kami satonga-tonga ni kelompok tai las marhoni pada muna las marhoni tong gimuna terdimuna asa simon tu sira tong gimau tu pisang pakemuna diulau nakas las neroha nanaing pasahaton nyamat tadi bata tu kita saluna tarlumobi tu hamuna siada suton sidok botima sian hami dongamuna kelompok maju karya horas mamu hasuton nami horas mahami dongamuna mau liate Jadi di hamuna amanami nanami sian kelompok tani maju karya kami pe siap bonahan susuton madok mulyati gudang akamanginang di heradion niro hamuna songon narap hita mangulahon ulot tadi bagasan sadarion nang dinemenupahi ulot ta setotong ma tangyang tatutuhani asa dilihat Tuhan sikak ni nani bahasa muna tuhami sian bonan ya suhuton jadi pangidon nami sian bonan ya suhuton bolotung mula pehamu asa totong ma tuhata nama juluni lakamuna di pataru hamu saat dengan muna di bagasan damedo alang neroha alai pangidon nami akamanginang ikorapak do hita dison nalaho mengujungi dia kaulot tadi bagasan sadarion songanima pangidon nami tuhamuna kelompok tani maju karya saya tetap memaju jala tetap berkarya maju neng majalang ma gabi mah gabi kamu tau mama Tanganku na mit-mit na tuwa nasuhiya mencari dunia hukuman rohanku man huli ang tuwa naboy pilih hunuku gabilas negro jalma tuhan sailas maruhan jalma tuhan sailas maruhan ingat kong hatam na tuhan ikos dari hunuku ng ginamit-mitan apiyon man tanganmu sata itak na otikiyo ng sudania jalma tuhan sailas maruhan oras jadi songanima di hita nasa hasuton alana mangkohi orang kok ma amang buru mane mi pertikenon di dusnya kapakate tak oh letulak amang buru molo sidoron nami naku halasok kami sinama pungu nang kunasa mutu hami donon nami matu amang buru nami dok na buru nami nama tua terlumubi ma di hela nami nunga tutupi tu lilia nami pawalu jugia nami nunga uli tutu nibi nami adok kamu bergalub-galagaul nalah pangadua-dua ni buru nami dia mang buru nami doh na buru nami amang buru asa doh nami sorot nama tua ador haduka bana tugu-tugu lobu ador hati tima tugu-tugu ni horbo nang sorma tua ma ang boruku batugu-tugu pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono matutu tu buru nami do tu hela nami asa tu bolak lama tu bosikoro ni dolo ni buru batua tubuhan anak tua boru ma boru nami do hela nami donga akup nasi demai dongan nasaur matua pas terlumobi ma di hawang boru nami namar hamarangi lubang gaul uber kami dia kare par hudul do dia kare par jong-jongmu donan nami matang sur nama tua asa balitang pagabe ma ladi tina butabuan ari mugabe do saluna amang boru nami lubang gaul altakas do uber kami marsi paululuan matutulah di sini nama pungu nang penasa mutu hami amang boru donon nami sur nama tua asa tu sangkar matung aporik tu dubang basa tua
gabe makana nula muna surur maka anang akpirahap muna Matutu. asa sigada sigadua ma ora di forum nasa gabe dua ma pacara muna ang guru nami lubang gaul natulu gabe opak plono Matutu. asa tua namar halta batong dia kata dengar meang horas mahami majalo sinawa pungo na binasa mutu hami sebarsika ma dia ang guru nami di nama ngalean Matutu tulang. songoni ma inang naboru buru yang masih nama pungo ni buru ton di hamu nama sinama di buru tas nama pungo asa sigat dua mau norak ni porum nasa ada gabe dua mau perguruan nang tua natulu gabe wak plorong saat ni sulu satu batian nunga di pasar raja bang urutta sinama pungo tu sak meta panggabian bangi nona akapar horasan berkeluarga para sidoli dot nama tua jalur tinik sangkar sadi buat baik kurkuruan jalur disuk marga asal binoto partuturan marga hamu mau apara sidoli mau leate ma amang disuku muna kalau hami marga besar na horma hami gabe ma aku dina horas dison apara sidoli para sidoli mahita maritor raja pemurutta mara amburta lubang gaul apara sidoli marsai gudang dohu jalo hami sinamok buru tai siar raja di pemurutta ma amburta lubang gaul molo tu pengsonope apara sidoli nabu pasatami songon sinamok burutta na gudangi las manang rohani hamu apara sidoli nami molo roong akaulaun di raja yang burutta lubang gaul molo hami di julu hamu ma dipudi molo hamu di jolo hami ma dipudi imana patadahu kita naung sisa daburu sisa dahela di burutta apa bertikenon molo tu sonop penabu pasatami songo sinama punguni burutai las manaro hamu apara sidoli asarono na besok nama tua asa titik mana tinopen na golang-golang pangarahuna molo tu sonop sinama pungunabu pasatami itu hamu apara sidoli nami cengkiak mai tapatu hatta matok pas-pasura. Matutu. Sahat masulu tinogu tubaten tigaras upasatami sida pungni buruton sisahat matok kita tubang ngabian mangi manang akaparwasa sida. Buti mami apara siduli. Jadi mau lihat ma di perdoa muna apara siduli. Gabe. Di bawah satikyon takas do huboto hami balga dohot lasni roham ima di nama jalo pasu-pasu perbagason berekku nagabe helam Ima tutu borum nagabe sisa dawur hita ima tutu apara siduli. perjolo nakaning songon zuhud natabui takas dohwer kami sian upasuhuti do takas di pasato ima pertadana nasi sade suhu dohi tahape ima di burton sialani berenan jena mangihu tusi tung takas do di pasahato di pegil hukko hami tu perburota jala di tabaiho doho sinamo hibul lazinalomi babua nasi sade buru hita di burut tahun. Jadi sialani apara siduli pas masongon na idok mi. Molo di ulon ni burut tahun. Molo tung na hopi di zolo bahami di pudi. Molo tung na hami pe di pudi. Tung na hami pe di pudi. Beda mang di zolo. Las marohata di si. Baunang masih gangguak kita. Las marohata. Jadi hope boru. Takas dodo horokku nunga dibigi ho kata ni bapa nasi sada buru do hami di ho je asa ingot tu zulu anon apala amangmu dua unaro ima di pesta pamas-mas wommu di bahasa saderion je sai tua lama tua sikor dulu ni purba tua nanak maho tua boru tu werkon dongammu mai sorma tua Ima tutu songon duk net tua hok pijawi ninna saya tok mar gulang-gulang
manang lak borusia dia peho ala nunga dia lak berekon ikot takas doho burun itu lang enak to hamu pe parado honok kuma gabe para sidoli atur haduk kama tanggo tumali lobu atur ratiti ma tanggo tumali horbo pengneng ma damang sorma tua batu kutugu pahopu sahat namar nini sahat batu lima parlan nami para sidoli gabe mak jadi songoni mak abang pad nami gabi sarohami majalang apa sa para sidoli nami wa magudang na partusi Sabtabi mama amang raja bulun sabtabi maina inang suri pada sabtabi dihamuna oh tangan dua masauta naruku pesta utu di anak namyo bunga ulur behami dohot perburuan madabut ketemu tulang mi pagulium nanai pasahat Naruto julumuna melihat nalulu ulung na bertapu ulung na semalasuna ijalo mati timbaraku ilok mata pasu-pasu dan kaya utulan main pacomuran nerere sayuk doi guru ditulang Permise pedi ala pere sayuk doi guru ditulang Permise pedi ala pere Sabtabi amang raja belum Sabtabi maina inang suri badan Sabtabi dihamuna oh tangan dua masauta naroku pesta utu di anak nabio bunga ulur behani dohot perburun madabut kamu tulang ni bangoyong nanai pasahaton titim baraku bohong naruto jolomuna naliat nalulu lele kita mangolu say sahat na upang galian horas na jadi sa maita tok kabarita di pas-pasu nanang tahatayang boru iba amang boru doho nagburu di arena uli bulan dadinggan sadarion nunga gabe paro memu guruku anakmu nungga gawe helakku pe masuk pasata yon kemungkinan jak lemarahamarangki hamu dison marbun olon non DPG hatakon amar kesendagan namang atusi jak ka partarobon unga rokotik kusorna molo hawi sesitong na tuhamu khusus na marbun lupagal lupabatu bacar nahor waktu si hami jalan tu samu doi hula-hula di dopung nami do hula-hula nami do yang ko marbun mulai adong marga sialagan ima opung guru marbun laki kurok asal jolo pabuai memang saat kudoson 2 tahun lewat di ulah hamudo taula do ulah nabalga di Bakara peresmian ni jauh persaktian di jauh hamudo hami kelang bisa dilakukan hadir 2 audisi dalam hutalo hami do ulus ya kamu pasti dalam aur perhubus bertagading di sih ya tipe haro di somar kamar pun jadi naurok di sih ada dibuat anak kamu mah boruku kayak permemu wow mamang buru mazwa barani mardokon amang buru anak buru asing ne marga marbun dang barani di pemar dokon amang buru
Jadi nama rokat do yang golormak. Jadi anggia ma rokat naudi atip pemerhusor pertuturoni baru main asasi buat tua di totongani hamu keluarga marbun sebuah kasangafon yang komune gabe helanami di totongani marga sialagan. Jadi tersingok ya kapoda tu baru main dengan mapode hamu asal lebih dubenggan di tongah-tongah hamu. Nian molo hami di podai hami do. Atik PH berbeda-beda kepemikiran. Mulai dihamil nian burung nadenggan doi. Dan mudah-mudahan manang di tongah-tongah hamu kami parmain nadenggan. Kasongoni ma memang buru nak buru jadi di son. Nang persatuan kami ma ulus parsamot tu hamu. Mulai songon memang buru nak buru persatuan kami baunang bereng nak buru diulili uluson. Ba yes nerohan kami ma menang pasu-pasu di kami ma asa tuhamu asa dohoron adur haduka ma tugu-tugu di lembu anak sarma tua ma amang buru do nak buru satu payah negeri pahop matutu jadi inaro aku dapat sahak mate tuhamu pandai gabi mang gabi dan liot ma tudu liot baru tapasat as pasat kami jauh dos parsamoton tu amang buru nak buru anggia tung di samosi matutu dengan satu kenal parah bayar tahun bertujuh. Naulin sigat ang rapu Masa hatok kumatu mulai sila sabo Masa hatok kumatu itu pinarigo Bagi doa tutuhan Mari ite ulos basa moto Anggi yang mai pasti berjalan horas-horas Jala pepeng saur matua itabe Anak minum magabi hilangku Urkin magabi paru mainmu Bersiap tuan hita diam tanah orang Bature hita diam tanah orang tinggal Apa siring bersalisian Tahu-tahu maulung nasiang tuan Tahu maulung bersiang holongan Rapat kudur hita kuduluk tuturuan horas Oke, wakamuson. Jadi sawoni rumah dia dua beruku do helaku. Lang bajalo pasu-pasu pernokas harepek kamu. Sia joron itu hatta marang bajalo pasu-pasu pernokas harepek selamat kali batau marsita hiti na posona apala aris hadarion. Gabe helaku ma Marbun mulai otak ni Aris Hadarion. Lapar jolo dohro ketuamu di bulan-bulan nasalpu rohamu bubagas nami. Baguahamu naung adong rencanamu naing mamuka perbagason. Nah huingok pada saati alusu hami dang mangorai dang majujui. Hamu sama-sama nang berpendidikan ibu hamudo memilih nadenggan hidup benda huruk hami dang mangorai dang majujui hamudo namar dos niroha jadi ope nunga sao sakakmu na boleh Aris Hadarion mamuka mardokas haripe habipe las maroharami dalam nga kudu kami laki kamu sama jalan pas-pasui tujuron itu watak perpos neroha mahami tuhamu ikut barita kena denggam ma di hamu padua hanok kujulan narion jalan rumah tangga si pujion sangat harga menghargai artinya unang maida keluarga sialagan unang maida keluarga Marbun hinorhon ni akan adu pihulang lima harapan nami jadi panggiduan nami peom do tamat kali bata anggia ma ibu asar motong kamuna be sokatai nama tuai ipati kujur hudul itapian mana kudiah mengalakka di rumah tangga muna di sihamu dapat parsawi matutu
dalam tuan lakak tuan sekorung duduk di purba tua tuan anak kamu tuan guru dalam rongan muna matutu asa obun nasumuris pun nasumorop anak pedi hamura reris guru petung torok atakon ditabai anak odos pelasa guru na paling dekat daripada saya sendiri. Lepet itu natulang. Jangan aku menaktin aja. Dia mesti dengan aku. Udah petutu hotik hataku da ren dohot halaku silupang gaul. Unang bengot to da reni songon na dihutai bolong nga markeluarga. Ikon marohaon netutua nama parohamu iko burju nama ho marsimatua burju doh mar suami doh markeluarga sudah mare da maribo to da ren unang ipet kosongon na ipangarap tamu dan nyatoi orang tua bebas kan karejo ke burju-burju mah ho mesti dipengkal burju nak silipengkal ho jape helal pengkal doh horok ho atas sawat ida ke burju-burju doh burkot da unang la ilegal ke ho otak ke ilegal hamion alana toho do heu lagayon lari sa tongari hujuma martabuni dung jam 7 tari da ma lepuni handphone na na to ini kuma iti pala kita nomma dungi dak sa personal ka hulaga yo mabir mga lagay dak lari no pung burukin narakku kan alana abra ke lagay bapak aur mga lagay bapak na ji sawni do dalu mangkal ko burju do hubur ko damang unang lagay ham so dak larian non budia luluan da daren burju mau denang da baru alay ko sing manjaho da na mga lolo si matuam on pedam na dua ngolo mga lolo huawon Opet kosong ini denang, dah baru. Imah tak kira tepat. Mulai ditutup. Butima tutu. Itu puna burju. Sebelum persokmon atur do tulu hali seminggu telepok kodo. Baru menurut buah bangs, nimu kan? Belum menurut tunyan sosono mak. Leparin tina tergantung tuhor sude. Ale sebenarnya songono dokoni pikiri niku selalu. Jadi itu le tung pedok kono mak anak kesoni itu kon na burju don. Odo no burju di ham sudi. Maparwan nape sekangan awa no burju. Jadi anggiat matutu hamu keluarga nadenggan terpasu-pasu mersi tugu-tuguan kudol kuturuan artinya mersi tugu-tuguan mulu tu gereja tu punguan, tu pesta pada datun rapak kamu, bulat terhirado perdalanna tertarik tangan nai, lah itu rapak di gereja be, sabangku kamu hudul, dah itu baru bolo hira-hira nasib layon itu kok terlupa bayam nasi gorengi, soalnya masih tokon bolo hira nasib le, terbayam nasi goreng, termulut rohani, dah leku itu. Saya intina alana nunga marumah tangga behamu dua nangga besada saya dong do bunga-bunga ni keluarga na hurang-hurang lubini ngomma edam gudang boleh hira-hira terang na hurang jauh tertelepon ke edam urang tuh ta dah itu soni yang leku boleh terhira-hira dong otik terhira marepe itu on telepok kami nagudang lem dah lah itu putih mah atasnya nama wakili akan kipotona horas mak orang-orang awalku bersinggung kan langbu itu son nasoture kan langbu itu soture kan tiga hal kau adik nah asal dia bang nah itu nah guru dia turun dengan hormat lang ampun itu son karena ibering ukon para sitong pamilit yang songod dia mana di silbagau di nerakku kan pemisautan dahu ada pikir-pikiran yang mana hoton manang atau di tujuan di homa songoni inna do jadi dok kada dong hataku dua hatanam di silbagau bunga olo lo burkon enak songod dia mana silbagau lebih nawalan nerakku do dia mudah-mudahan mah di hamu padua keluarga nadenggam hamu dakku bereng dia buhini hela songona manusia na berbobok dok jadi
yakin doau dokter berukon yakin bahamu mudah-mudahan unang berubah itu otongan kami budo pe diului ake botonon hatanyon ala jujur oke mate jadi pada nami gabi bang gabi asal hat kami do son urus tanggorabu tu buru tu hela kon bamba nabaga ni ban gabi bang burju mahoina mengacusi adupan mi burju maho amang hela namardungan saripi asa horasa minati galumo asa sangat habina tua-tuamu dihoina buru hasiaku berhat maho Tuhan tuamu nang macalo pasu-pasu siap Tuhani ingat jainang hatani waditai dihohela hela dana burju ajarida mamurki lumuri mamusai niaka adat bataki asa martada madarna boleh hodi horas atau apa motor hele tambahan Oma jelasnya lah Batak hela patadahon nang marbatangga pasahat Oma ulus hela pat kemuan nonon paradaton ate Oma dihamu lambang asahot dihamu yakka paradaton harus kujulun narion nomor sula guru pardongas sahut ate iya unang buat tu perjudian alai buat tu para datang Tusi pulau bagere ma paraman opurizal Libuan udah mana porati mau libur apa pakai mikon jadi soninya nawang boru asa siko pulota sianai mah ulus neng naung tahatai terus sikoknya nasio selimat calo paturehita baka hudulan 2 hari asa sikok teh nawang boru asa ididurin mata nereon ya molo amang boru nama 2 ngabura ya 2 tuh 24 baik ada 2 saya ada 2 tu dia mah atur hamuinan ulus stasiun